Voici une chanson qui s'appelle L'Hexagone. S'embrasse au mois de janvier, car une nouvelle année commence. Mais depuis des éternités, n'a pas tellement changé la France. Passent des jours et des semaines, y a que le décor qui évolue. La mentalité est la même, tous des tocards, tous des faux culs. Ils sont pas lourds en février à se souvenir de Charonne, des matraqueurs assermentés qui fignolèrent leur besogne. La France est un pays de flics, à tous les coins de rue, y en a 100 pour faire régner l'ordre public. Ils assassinent impunément. Lorsqu'on exécute au mois de mars, de l'autre côté des Pyrénées, un anarchiste du Pays Basque pour lui apprendre à se révolter. Il crie, il pleure et il s'indigne de cette immonde mise à mort. Mais ils oublient que la guillotine, chez nous aussi, s'appelait encore. Être né sous le signe de l'Hexagone, c'est pas ce qu'on fait de mieux en ce moment. Et le roi des cons sur son trône, je parierais pas qu'il est allemand. On leur a dit au mois d'avril, à la télé, dans les journaux, de pas se découvrir d'un fil, que le printemps c'était pour bientôt. Des vieux principes du XVIe siècle et des vieilles traditions débiles, ils les appliquent tous à la lettre, ils me font pitié, tous ces débiles. Ils se souviennent au mois de mai d'un sang qui coula rouge et noir, d'une révolution manquée qui faillit renverser l'histoire. Je me souviens surtout ces moutons effrayés par la liberté, s'en allant voter par millions pour l'ordre et la sécurité. Ils commémorent au mois de juin un débarquement en Normandie. Ils pensent au brave soldat africain qui est venu se faire tuer loin de chez lui. Ils oublient qu'à l'abri des bombes, les Français crient et vivent Pétain, qu'ils étaient bien planqués à Londres, qu'il n'y avait pas beaucoup de Jean Moulin. Être né sous le signe de l'Hexagone, c'est pas la gloire en vérité. Et le roi des cons sur son trône, me dites pas qu'il est portugais. Ouais. Ils font la fête au mois de juillet en souvenir d'une révolution qui n'a jamais éliminé la misère ou l'exploitation. Ils s'abreuvent de balles populaires, feux d'artifice et de flonflons. Ils pensent oublier dans la bière qu'ils sont gouvernés comme des cons. Au mois d'août c'est la liberté, après une longue année d'usine. Ils crient vive les congés payés, ils oublient un peu la machine. En Espagne, en Grèce ou en France, ils vont polluer toutes les plages et par leur unique présence abîmer tous les paysages. Lorsqu'en septembre on assassine un peuple et une liberté au cœur de l'Amérique latine, ils sont pas nombreux à gueuler. Un ambassadeur se ramène, bras ouverts il est accueilli. Le fascisme c'est la gangrène, à Santiago jusqu'à Paris. Être né sous le signe de l'Hexagone, on peut pas dire c'est une sinécure.
Et si le roi des cons sur son trône, il Les est Français, ça, j'en suis sûr. Fini les vendanges en octobre, le raisin fermente en tonneaux. Ils sont très fiers de leur vignoble, leur Côte-du-Rhône et leur Bordeaux. Ils portent le sang de la terre un peu partout à l'étranger. Leur pinard et leur camembert, c'est la seule gloire à ces tarés. En ouvrant beau salon de l'auto, ils vont admirer par milliers derniers modèles de chez Peugeot qui pourront jamais se payer. La bagnole, la télé, le tiercé, c'est l'opium du peuple de France. De supprimer, c'est de tuer, c'est une drogue à accoutumance. En décembre, c'est l'apothéose, la grande bouffe et les petits cadeaux. Ils sont toujours aussi moroses, mais y a de la joie dans les ghettos, y a de la joie. La terre peut s'arrêter de tourner, qui rateront pas leur réveillon. Moi je voudrais tous les voir crever, étouffés de dindons marrons. Était sous le signe de l'Hexagone. On peut pas dire que ça soit pendant. Et si le roi des cons perdait son trône, Il y aurait 60 millions de prétendants. Le prétendant.